Halleluiah. A tawm pen mi thum na no sa cin ah, mi hoih pen tawh tukhawm hi mawk ve nge na kici vua le. Halleluiah. I hun hong pai toto in ah, kei hun hong tung mawk tam maw ci ka dip a ko zezen hi in ah. Sia Mung Tawng in ah Saizang ah gospel a pai ciangin ah Pasian phat ziahziah in ah, hun hong bei in ah Sia Mung Tawng hun ding om nawn lo mawk. Sia Hang in sia thugen hun ding om nawn kei mawk ve a ci leh hoih zaw. Sermon om lo va tha kingaih ciang Topa hoihna hi ci. Sia pawlkhat hi leh, sia pawlkhat hi leh heh phangphang ding na mate. Sia Mung Tawng pen kha sathau nilhna ahih manin ah bangbang ta leh i hun zong cing khin, i thugennate, i Pasian phatnate tha ngah ngiat cing. Halleluiah. Topa in i pawlpi pen hong khangsaksak in ah hong khamitsak semsem ding. Khutbetna tawh Topa pahtawi ding hi hang. Zani ah ka teci khan mah bangin ah lungsim lam tawh kisai Zangkong ah kum 15 bang ka omna ah kum 13 bang sang ka hi in ah, pilna sin tawh hi leh a pil ding leng pil khin mahmah ding ing. Pilna nak pen Topa sung bek om hi. Tuni in tua Topa pahtawite in ah pilna hong pia hi ci. Halleluiah. I hun zong sawt khin, dedak ka cih bangin ah lungsim lam i sin ciang mi mithek ki-en ahi ve. In ah midang khat na theih ngei lo khat tawh na kiho ciangin ci, hong khem nuamte in ah a mitsuk zeuhzeuh ding hi ci. Tua ciangin a khut tawh a awm zawt zel ding, a ban khawng ciang lawng ding in ah a taw khawng zawt zel ding. Tua mi nu mi pa in hong khem hamtang ding hi ci ve. Kidawm in ci. Tua in ah a cim pian sawt a sa khin piante khawng na mithek kong et ciangin ah hong thei lel hi. Tua ahih manin ah kha pilna nei ka hih manin ah mate, a kisap leh hong tom vei ding. Ken nai thum nei ka hi ve, thu ka gente maw. I naite khat, mipite maitang mate, a mit hek zia et kul e. Tua ciang ka zi mit hek. I ziten pen hong mit hek ziau leh bangmah kizo nawn lo mate. Pastor pa khat bang pen thu a gen ciangin a sawt pian leh a zi in ah nunglam pan a khut tum hi ci zah ci mawk ahi. Him bangbang ta leh tuni in ah i hunte zong nop khin mahmah. Tena i mission nasepnate zong thupi sa ngiat cing. Topa in i pawlpi thupha hong pia semsem ngiat ta hen. Na mission sepnate uh thupi sa ing, ko zong mission nasem in ah Kawlte i theihsa mah bangin ah a thupitna a om hangin ah i lungsim, ei Zomite lungsim hong ban lo hi. Ko bang ka mission nasepna uh ah nupi khat in ah thi pau in ah, na longte pau in ah teng 50 ngah. Tua leh a vengnu sikhang kah mawk. A bang a sikhang kah mawk a cih leh ka kankan leh haza lua hi zawzen. Haza lua sikhang kah hi. Tuate lakah ko mission a sem hi ung in ah bangbang leh thungetna zong panpih un la. Paul in ah puan a khui kawmin mission na sep bangin ah ko zong mate, worship la, Pasian min phatna la DVD na bawl ung in ah, hong ana mahmah sam ing, no DVD player na zang nawn lo mawk in ah bang mate leh hong lei zongin kituat kul la na la un la mate, thungetna mate hoih na sak bawk in ah, a ngaite na ngai un la, YouTube ah zong na khah nop leh na khahsak un la. Na paiphial zong na ut bangin a mate, nong thapiakna na, U Pau Kap kei om in cin, khat le khat tha kipia in ah mapang khawm ding cih hong zawn nuam ing. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Ai leh Lai Siangtho sim ni. Zani a ka cih mah bangin ah tuni in i pawlpi hun ka ngah theih nadingin i siapa le sianu ahi zongin, khangno makaite ahi zongin, upate ahi zongin, a neu pen pan a lian pen dongah na tungah lungdamna hong ko ngiat cing. Thupha ngah ngiat ding hi teh, na mit hekin thei ding. Halleluiah. Kha Siangtho zong tawh kithuah mawk kai ve kei. Inah niangtui khong pia inah hong deihsak mel lote hong thei lel kai ve. Kha Siangtho hong hilh inah dawn ding maw dawn lo ding cih Kha Siangtho hong hilh. Lungsim lam zong tawh pilna Pasian hong pia inah nop mahmah hi ve. Mate, tua hi ciangin ah thupha ngah ngiat ding na hih manin khat le khat na kinawhsiat ngiat in thupha ngah ding paite, thupha ngah ding nuite kici ngiat ding hi hang ei. Hai leh tuni thulu ding pen a khangcing khaici, ahih kei leh a pung khaici cih thulu guanin ah i kikum ding hi. Marku a lian 4 a neu 8, Kawl lai a bel 9 hi in ah, Zo lai bel 8 zong thei kha in ah, 8 le 9. Khaici pawlkhat lei hoihna hong kia in, hong po in, a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin hong khangin hong pungcing hi, ci-in ah Marku a lian 4 a neu 8, 9 i mu thei hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho a dang ah Philippi a lian 4 a neu 4, Topa sungah lungdam tawntung un. Khatvei kong ci-in na lungdam tawntung un. I simkhiat kammal a dingin ah i Topa min pahtawi khawm, na khutbetna tawh i Pasian min pahtawi ngiat ding hi hang. Hai leh i Pasian phatnate zong tha ngah ngiat hang. Tuni pen kei hanthawnna hong pia cih bang hi lo in ah, no i upna, na khaicite ken hong tangtungsak, ahih kei leh hong bulkimsak, mate, hong bulkipsak ci ni in ah, tuni in ah tua Pasian kammal tawh a kikum to hi ni. Ahih leh khaici, ahih kei leh a pungcing, a phungcing khaici, ahih kei leh a khangcing khaici theih nadingin ah nambat khatna ci pah sisai ni. Nambat khatna ah a hoih ngiat, a hoih ngiat, kammal hoih paukhiat, paukhia ngiat ci. A phungcing khaici, mate, lei hoihna a kia khaici i theih nadingin nambat khatna ah kammal hoih bek pulak ngiat ding. Halleluiah. Kammal thupi ngiat ci. Ute naute, Pasian kammal zong za khin hang. I Topa Jesu hong sihna, thawhkiknate zong thei hang. Ahi hangin ah lungsim takpi tawh a nuntakpih le a nuntak loh, mate, van bang hi leh a tuh le a sit i et pakin a kitheih khol lo hang, sawt le kithei veve. Pasian kammal pen i lungtang tungah i gelh ciangin tua Pasian kammal hong khangcingin a zah 30, 60, 100 ah hong phungcing hi. Tua hi leh Pasian kammal tawh a nungta ngiatte in ah kammal hoih pulak ngiat hi. Leitung thu a at numei lai-at siam Anna a cih lai-at siam nu in ah bang ci hiam cih leh, Pasian kammal khat zong pau het lo. Ahi hang leitung thu a atna bang ci hiam cih leh, mihingte i pumpi pen i gawl ah thagui teng kizom kai hi ci ve. I khut thagui ahi zongin ah, i khe thagui ahi zongin, i khuak thagui pen i gawl ah kizom kai hi ci. Na pulak peuhpeuh pen na pumpi in zui ngiat hi ci ve. Tua lai-at nun maw. Ok, sikhang nei ka hia na cih leh pen nei ding hi ci mawk ahi ve. Ok, a am pian ka hia na cih leh am takpi ding hi ci mawk ahi ve. Tua ciangah ei pen leitung mite in ah tua zah dongin a pulak ahih leh, Topa Jesu a neite in hong thatsakpa Jesu Khazih hangin na khempeuh ka hih thei hi. Khutbetna tawh Topa Jesu pahtawi ding hi hang. Khat le khat tha kipia in, mate, pulak ngiat ding hi hang ei. Khat, nih, thum vei pulak ni. Hong thatsakpa Jesu Khazih hangin na khempeuh ka hih thei hi. Thum vei pulak ngiat ding hi. Khat, nih, thum. Hong thatsakpa Jesu Khazih hangin na khempeuh ka hih thei. Khat vei lai. Hong thatsakpa Jesu Khazih hangin na khempeuh ka hih thei hi. Hong thatsakpa Jesu Khazih hangin na khempeuh ka hih thei hi. Tua Topa Jesu khutbetna tawh pahtawi ding hi hang. No USA omte hampha hong sa ngiat ing. Bangbang leh Pasian na phat zawh uh zong thupi sa ing. Mate, tui vot deih leng minute 1 zong sawt lo. Tui sa deih leng minute 1 zong sawt lo. Tena i mission video a i muh bangah ko tui lum deih leng pen a tawm pen nai lang bang ngak kul hi mawk ahi ve. Sia Hang in ah USA pan hong ciah kik ciangah USA lampi pen hoih lua in ah sathau a kansa bang hi ci mawk ahi ve. Zol lua mate, no tua laka kileh ziahziah hi mawk. Chicago a ka lawmte khat thum cih taka thum in ah, ka inn man pen teng nih, tua pen kum 30 sung pia ding. Tua in ah kum 30, kei tun kum 50 pha ta, nungta zo nawn ding ka maw bang, mate, khasim a leibat pia den, koi cih mawk ding kia ci. A tua bang a lungkham kei nei leh inn lam a ciah ve ni e. La ut tuan lo. Inn lam ciah ding la ut lo, ahi pan a thum kei. Bang ci peuhmah ding mate. Ute naute, USA hong puak pen ei hanciam nai kei. I Topa Jesu Khazih nungta ahih manin ah eite hi teng a tung thei hi hang. Khutbetna tawh Topa pahtawi ding hi hang. A ut khempeuh hong pai ung a ci hang, a ut khempeuh tung lo hi. Delhi ah ei mi, Tedim mite in ah 7000 bang val hi ci. Delhi a om laite maw, thungetsak lai ding hi hang, i siapa cih mah bangin ah thungetsak lai ding hi hang. Malaysia ah 12000 bang om lai hi. Ei teng ah nasep gim i kisak mahmah hang, nasep gimna a sem nuam mi tampi tak om. Oi, ute naute, no nasep gim na kisak mahmah uh hang mate. Kei bang Kawlgam a pastor te ci leng na ham kisem khol lo. Na mai khong kei sang ngo zaw mawk veve. Nasep gim na kisak uh hang maw, na puante khong uh zolzaw in ah mate, na nuih cai i pheuphau zaw deuh ahi ve. Mate, bangbang le Topa hoihna pulak dente thupha sangte hi. Topa hoihna pulakte pen thupha ngahte hi. Topa hoihna pulak ngiat ding hi hang. I pulak bangin ah Topa in thupha hong pia ding hi. Joel Osteen in ah bang ci hiam cih leh, na hihna pulaklak ken la, na utna pulak ngiat in. I hihna pulaklak lo ding. Okay, a Mikangte ban zo kei ning e, ei pen Zo minamte a hai nam kici lo ding. Pasian teltuam, Pasian lapsang mite ahih manin ah Pasian pahtawi dingte hi ci-in ah pulak ngiat ding hi hang. Halleluiah. Oi, hong thasakpa Jesu Khazih hangin na khempeuh ka hih thei. Ei, Topa Jesu a neite, a nei lo. Hih Kawl lai a siam U Phei Min bangin bang ci hiam cih leh, zingsang na thawh tungin ah ci, man ah ki-en inla, man ah ki-en inla, mi gualzopa, mi hoihpa, mi hoihnu kici ngiat in. Tua leh mi gualzonu, mi gualzopa na suak ding hi ci. Topa Jesu a thei lote na lengin tua ci ngam ahih leh, ei Jesu Khazih a neite in bang hang ci ngam lo ding hiam? Khat le khat kihopih ding hi. Jesu Khazih a nei mah nei a kici ni. Na kipulak ngiat dih maw? Hehpihna tawh. Khat le khat kimaitai ding hi hang. Tuni-in ah USA kong tun theihna Topa Jesu Khazih hang hi. Visa a siau pen mi 17 lakah thum kihel nong kai ve ua, kei thum lakah kei a kihel hi na maw. Pasian phalna om peuhmah kei leh hong kitung phiuphiau lo ding hi. No teng tawh kimuh theihna pen Topa Jesu Khazih hang hi. Amen. Ute naute, hong vaikhak nuam ing. Hong vaikhak cih ciangin ah sia pawlkhat hong om leh thugen siam zong om ding a, thu kigen siam khol lo zong om ding hi. Na phunsan peuhmah ko in, Pasian phalna om kei leh hong kitung lo ding hi. Tun Kawlgam pan ah pastor pawlkhat hong pai hang, hong pai den lo ding hi. Ni khat nite i sap phial hang i ngah zawh loh hun zong tung ding a. Lengtong Kam Khen in pen, no gamdang a omte pen ni khat ni ciangin ah ko Kawlgam pan ah gamdang kong pai nop mahmah bangin ah, no gamdang a omte pen Kawlgam ah hong ciah nuam mahmah ding uh hi teh ci-in ah. Ina ken tua bang hong ci kei ning in ah, na khempeuh Topa khut sungah om hi. Tua ahih manin ah na kammal hoih a pau khia ngiatte pen mi hampha, mi hampha nung ngiat hi. Tua in ah i si sung, i sa sungah i Topa Jesu Khazih sisan om ahih manin eite pen champion sisan a neite hi hang. Champion sisan tawh nungtate hi hang. I Topa Jesu pen sihna pan a thokik ngiat hi. Sihna zo in ah na gualzo a, ni thum khit ciang a thokik hi. Topa Jesu a thei vet lote zong pulak ngam ahih leh, ei Jesu Khazih a neite in bangzah tan pulak lo ding hiam? Mi gualzo namte hi hang. Mi hau namte hi hang. Mi nuamsa namte ngiat hi hang. Topa mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Hih i meibawlpa Thomas Edison in ah van khat peuhpeuh a bawl ciangin ci, bawl nai lopi in ah tadensa shinlin puai bawl hi ci ve. A van zong bawl nai lo. Ahi hang tadensa shinlin puai bawl in ah, tua van, tua van kong bawl ding hi. Bawl khit ung in ah, matpongten a ngak pho ding ci-in ah, pulak khol hi ci ve. A van bawl nai peuhmah lo. In ah Thomas Edison bang ka theihkhelh kei leh piangthak khol lo in ah, Jesu a nei lo hi in ah. Thu um lote in ah tua zah in pulak ngam ahih leh, eite van dongah mate, vangam dongah hong puak ding i Topa Jesu a neite in bangzah tan pulak lo ding hiam? Mate, thumna kammal khawng zang lo ding hiam? Mate, kihehpih huaisak cih khawng. Kei bang thu gen ciangah pen ka haksatna pen gen nuam khol lo koi ve. Pasian hehpihna mah phat ding, Topa hoihna mah pulak ngiat ding. Tua hi leh pen Topa in thupha hong pia semsem ding hi mawk ahi ve. Late number 81 a neu 10na, na kammal i pulak pen na ne ding hi ci. Kammal hoih lo lo i paupau leh pen tua kammal hoih lo i gah pen en a ne ding hi mawk. Ka pinote khat pen pau sia ngiat. In ah a vok, a huan a vok a gamta khawng pen bang ci hiam cih leh, taikhia o, hih huan ah bang hong hih ni hiam? Na sa bawm tawh kipua hen, na sa seng tawh kipua hen, ci den kei. Tua bang a pulak in ah, tua i a gui, a tu a tate gui pen nopsa lo hi. Mulkimhuai takah amau le amau kithat cih khawng. I kammal a thupit zia maw? I kammal i gah ei man kine hi, kingah hi. Ute naute, tua kammal, ahih kei leh tua Topa Jesu i kammalte pen a thei ciang bek hi loin i sung, i lungtang sungah gah phasak in ah, a nungtate pen pau hoih kammal pau in, kam siangtho pau in, Topa hoihna pulaklakte hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi ding hi hang. A thei kitam in ah, a nei kitawm hi. Ute naute, Topa Jesu in Lai Siangtho sungah patau kei in, patau kei in ci. Lai Siangtho sungah patau kei in cih 365 vei om hi ci. Lai Siangtho ten maw, Lai Siangtho siam ten maw. Ni khat in ah, kum khat in ah ni bangzah om ei ta? 365 om hi. Nisim naisim in ah Pasian in patau kei in, nang tawh kong omkhawm hi ci. Nisim naisim ah hong pulak hi. A telsiam in Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tua thute pen a za i khuak bek tawh thei hi loin i lungtang sungah tengsak a, a nuntakpih ding thupi hi. Theih le neih kibang lo hi. Ko khua Laitui ah zu khangnote in zu a nek ciangin ah, zu a kham pian ciangin ah bang hih nuam hiam cih leh, Kawlpau pau nuam se hi ci ve. Khual dangte in ah no zu na huan uh ciangin ah Kawlpau tawh huan khawm maw ci se. Tua pen papi khat in ah zu hong kham in ah, tua leh nitak nai 10 ah hong ciah in ah, hong ciah ciangah Kawlpau pau nuam, a hiang pau thei lo. A pau ding thei mahmah lo. Kan, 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 kan in a tawpna pan ah bang hong suak hiam cih leh, nyakha lah tata hong suak. Tua leh hong ciah in ah, a zi kiangah hong ciah in ah, nyakha lah tata bekbek pau, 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 pau ahih ciangah a zi zong tua nyakha lah tata thu thei lo. Thei lo in ah ka lawmpa in hong simmawh dep ve leh ci in ah a nu le pa kiciah. A nu le pa kiciah leh a nu in ah, "Ei, tanu bang ciang hong ciah nei a, zan kimpi hong ciah, bang thu bang la om hia?" a cih leh, "Ei maw nu, ka pasal in zu kham leh hong simmawh bawl. Nyakha lah tata ci hong samsiat den, ken tua nopsa lo a hong ciah hing," a cih leh, phadawm lai a nu in na tel in ah, "A laisai tanu, nyakha lah tata hong cih leh, tun zu kham a hong ciah ciangin ah, nyakha lah tata a cih leh nang zong dawng kik inla, ka sa mala, na mala ci-in dawng kik in," ci. A taktakin ah tua nyakha lah tata pen piahtana hi lo hi mate, buaina hi lo hi, nupa kikhen zawh nadingin ah kammal hi lo hi, a theih loh man hi. Mate, kammal khawng no Mangpaute siam mahmah uh cin, ko Mangpau thei mel lo in ah, Mangpau ahih lam la thei tei sam, a hiang bang gen cih tel lo mawk koi ve. Tua pen bang hiam cih leh i lungtang sungah thei lo, teng lo ahih ciangah kithei lo ahi ve. Ei Tedim pau bang pen lu ihmut kawm khawngah kithei ahi ve, mate, kimu Mangpau kei, mitsi leng la tel, mate, lum leng zong tel lel, bang hang, i lungtang sungah om hi ven. Pasian kammal zong i lungtang sungah om zen leh buaina mate, thumthum kammal ding khong hun a kipia zo dih lo hi ve. Amen. I Zomipihte pen ka hanthot nop ngiat ah, online khawngah lai a cinah, i Topa hong zatsak CK Khaite mate, Sia David Khamte khong ko cih taka ko. Kei ban at, ka at hun ding hun ngah lo ka hi ve. Bawngin siksik le neknek thuah cih banga mate, Sia CK Khaite laphuah khong sasa na piangin a bang hang ko ko hiam? Tua i ko ko sangin Topa hoih hi cin kammal khat pulak suk leng metnam lo ding hiam? Tua i metna kammal hoih pau ngiat ding hiang. Topa hoihna bek pulak ngiat ding hiang. Tua i metna Pasian kammal tawh a nungta ngiatte in nambat khatna ah kammal hoih pulakin na a hoihin mu ngiat hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Khatvei thungkia nih om in ah, a thungkiatna uh kibang, a mun zong kibang. Tua leh zankimpi a kha hong tang in ah, a thungkiatna uh kibang zawzaw, a kibang veve mi nih in ah a muhna uh kibang lo hi. Khat in ah kha tang in ah aksite hong tang in, e Topa hoih si e, na bawlsa khate, ni kha aksite bangzah tan hoih hiam cin tunglam en in ah Topa hoihna mu hi. Khat zaw leuleu in ah bang mu hiam cih leh, thung sung i cih pen mate i theihsa mah bangin ah, hehpihna tawh minphatna bel ke thung a tung ngeite na khut hong lam sin vua leh. Kei zong Malaysia gilbe mah zan khat na tung liuleu sam ing ei. Thung sung pen kei a bang pen nungkum 2018 January kha ni 6 ni hi in ah Malaysia ka pai leh lutun ngiau nguau numei khat in ah ka vanleng letmat hong etsak in ah, na vanleng letmat man kei ci in ah lam hong pi in ah, koi teng hong pi hiam cih leh gilbem hong phum zia veve. Malaysia gilbem ah nai 16 sung pen kal khat sang sawtsa zaw mai veng aw. Hi in ah hih tengah an hong pia in ah, hih tengah Thailand buk hi mawk in ah muhna hamsa mahmah hi. Tua thung sungah mi khat pan pen thung gei ah mate zunthakna, dailetnate mu in ah a lungkia lua ai. Leitung nuntakna i cih pen lungkia thuai lua. Tua mi nihte pen a omna uh kibang hi. A muhna uh kibang lo hi. Tu in ah mihing tektek hoihna bekbek mu a, Topa hoihna a mute pen mi hamphate hi. Khut pen a tawh Topa pahtawi ding hi hang. Topa hoihna a mute mi hampha hi. Mimal kim Topa in thupha hong piaksak ta hen. A tangthu i theihsa mah bangin ah hih America a tunglam le a nuailam a kikhen ma in ah, a kikhen lai in ah ci ni. Mihing tektek salin kibawl hi. Abraham Lincoln in ah ama i kumpi a sep ciangin sal nasepna hong phiatkhia ngiat hi. A tangthu i theihsa hi. A hiang tua Abraham Lincoln in ah tua sal pen bang hang phiat hiam cih leh, 1860 ma, 1700, kum za lom, 1700, ahih kei leh 1600 lai in ah mipilte in ah amau i lunggulhna pen huatthuh tawh na at, ahih kei leh kabia khawng, la khawng na phuak, bangteng na ki-at hiam cih leh sal nuntakna kiphiat leh tua teng tua teng hi ding. Mivom mikang kikhen nawn lo in ah tan kikimin nungta leng tua teng tua teng cih Abraham Lincoln sim cih ka na sim ahih manin ama hun hong tun ciangin ah tua sal nuntakna hong phiat zo mawk ahi ve. Ute naute, tu laitakah i upna maw, tu hong tun pah kei hang i tu i taten khansa ding mawk ahi ve. Kum 2000 lai in ah bang hong kihiam cih leh ko Laitui khua ah dollar hong kihawm. Upna tawh dollar hong kihawm hi. No na tuak kha tam? Tua dollar pen mitmuh thei a dollar hi peuhmah lo, ko tua lai pek khat zong mu ngei lo. A hiang dollar hong kihawm ziahziah. Pawlkhat ten seng tawh dawh ei, pawlkhat ten ip tawh dawh ei. Tua ip mate pek bang tawh dawh in ah a zit bang kai kei, khak kei. Jesu min tawh ka khak hi ci. Tua bang a upna tawh a late i tate pen USA mi tam mahmah hi ve. Ka lawmpa khat pen kiciam nih khahsak in ah, ken ka zat khop pek na lai nge ci in ah, Malaysia pai in ah, Malaysia pan a kiman dikdek in ah, tua pan a kimat zawh ciang a khua ciah kik. A zat khop zong ngah lo mawk ahi ve. Ute naute, mawk pau lo ding hi hang. Khat le khat kihopih ding, na mawk pau peuhmah kei o kici ding hi. I kammal pen a kine hi. I paukhiat manpha hi. Topa in mimal kim thupha hong piaksak ta hen. A nihna ci ni. Pasian kammal tawh a nungta ngiatte in ah na hoih bek ngaihsun hi ci. Tua manin ah kammal hoih i pau theih nadingin ah na hoih ngaihsut kul hi. Ci se ni, kei Mangpau siam keng in ah imagination, mate ngaihsutna. Ngaihsutna pen thupi, ci tak a thupi. Tun i phone tawh mah i kizaih ciang mate selfie ci in ah, pite khat bangin Facebook pan a selfie te in ah, kei bangin ka et pak ciang a vanleng tunga kah ding bang sa phial kei ve. In ah selfie kizaih ziahziah, pawlkhat manzaihna tawh nasemte bang nasep mate nei nawn lo zah dong a selfie kizaih ziahziah. Tua selfie mah i zaih ciang tuate pen bang ci a ta, image mate lim. Tua pen koi pan, bang kammal pan hong paikhia hiam cih leh ngaihsutna pan hong paikhia. Ngaihsutna pan hong paikhia. Tu in ah Pasian kammal, ahih kei leh Pasian thupha sangte in ah na hoih bek ngaihsun hi. A hoihnate bek ngaihsun hi. A telsiam in Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thu-um ahi het lote in ah Topa Jesu a thei het lo. Kawlgam a dingin ah lai-at siam Sui U Tawng, 1950 lai in ah a lai-atna sungah bang kihel hiam cih leh, tu zawh kum 50 ciangin Kawlgam ah zankimpi in bawlung pawi ki-en ding hi. Tua lai 1950 lai TV zong om lo. 1950 cih lai cih sangin ah 1999 lai in ah Laitui khua sungah inn 600 om in, inn 600 a dingin ah video khat bek ki-om a, video neite in sum hong la in ah, ko sum nei lote pawl pen bang ci kei hiam cih leh zuak vang ka. En kha zong om ngei ni maw. Inn 600 in ah video khat bek nei. Tua pen sum nei lote in zuak vang pan a en. Tu dong ka mangngilh loh pen video neite in ah tua ka zuak vang uh pen ip khau mate, ip tong liahsak uh. Ko zong lungke lo, tua zuak vang pan a ciang khum in ah tua thangkhau pen phen in ah en veve ka hi. A tua ngeite Topa'n thupha hong pia ta hen. 1950 cih that ah, 2000 kim zongin ah video kician in om nai lo hi. Sui U Dawng in tua lai hong at mawk, ni khat ni ciang zankimpi in bawlung pawi ki-en ding hi ci-in a laibu ah ken zong ka sim hi. Mite in ah, i siapa hai ta hi. I lai-at pa a paikhial hi ta hi ci-in ah kihui phan ziahziah a. 2000 kum mate, tun i theihsa hi mate. Thu um lo kha ci-in a prophet piuh pen man lua kisa. Zankimpi a bawlung pawi ente zong Topa'n thupha hong pia veve ta hen. Ko Kawlgam bang a Manzu pawi i leh pen niangtui saite in ah Manzu pawi paritat i khak pen bang kihampha zawzen ei ve. Bang hang hiam cih leh niangtui sai khempeuh in ah Manzu pawi nak leh zingsang nai 3 nai 4 ahi zong a piah lel uh. Ten dangdang pen piah vet lo. Tua ciang a khat bang in ah ka Manzu paritat pia da gong yu ba le ci liang ei. Tua pen thu um lo khat nangawn in prophet piuh ngam ahih leh Jesu Khazih a neite in gen ngam lo ding hiam? Ni khat ni ciang ei Zomite Pasian in America kumpi suak thei lo ding cih upadi om lo hi. Kumpi a sem thei dingte hi hang. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Ngaihsun ngiat ding hi hang. Kei zong a picingna hi keng, kei zong ngaihsun ngiat cing. Tu laitakin ah kei bang na hoih ngaihsun sun in ah a hoih lam bekbek a muh ding kisin ngiat. Tua in ah thu zong ngen in ah Kha Siangtho in hong hawl in ah lai hong simsak, hong simsaksak in ah a kilawm kei leh hong maisak un la, dailen kawm nangawn a lai sim ka hih ciang a ka zi in zezen teh pil pah sam kei ni teh. Hi lo, kei thu hi lo, hong sawl khat om. Ci-in ah lai sim a hanciam in ah thu zong ngen in ah ka thunget kawm a Kha Siangtho hong hopih. In lungkiat nading leh ka zi in bang hong ci hiam cih leh ka upmawh sang na zawng zaw teh hong ci. Computer khat zong nei lo. Ka upmawh sang na zawng zaw teh. A kei lungkia vet lo. Hi lo. Tu laitak bangmah i neih loh hang Pasian a hun a cin ciang nong pia ding. Inn le lo ka neih loh hang ka inn ding bang pen Pasian hong lakkhia mawk. Hong bangci lak hiam cih leh kongkhak hong pen khak kul lo. Computer system tawh zom ngai ding. Kongkhak khak lo in ah a gentehna ah ko paukapte khawng ai, Sia Paul ten kongkhak khak kei si a cia a mawk lun leh, thu om lopi a mawk lun leh tua computer na len ding in ah dat laihsak ziau ding. A dat laih siang a na lo ding in ah ihmusak ziau ding. Tua ciang a i tun cia phong ding, e nang pai maw ci, e a ihmu mangmang nei phial veng e ci liang ding. Laisim khawng uk mahmah ka hih ciang a ka laibute khawng pen computer tawh zom ngai ding in ah, tua pen ka laibu khawng simmawhsak nop, naupang khawng a kimawl khak a hong simmawhsak a paih nop leh a paih kawm a dat laih ziau ding in ah ihmusak ziau ding, puksak lau kei ding maw. Tua na na ngusak mawk ahi ve. Ni khat ni teng tung ding e, tu laitak in ah handphone i let ziahziah hang. 2009 lai in ah Zangkong ah ko lanbi phone tua khau tawh kizom phone-te ei na leng zong kimek ngam lo. Hong meksak o na, tua nambat, tua nambat mate ci in ah. Tulai naupangte pen mate game hih ziahziah, game hih ziahziah, YouTube pen a mai bang ngah ding leng na tai ve ci, naupangte bang hem hong tai nuam phial mate. Hun kikhel lua hi. Tu zawh kum 10 ciang in ah tua inn, tua ka gen innte a nei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Upna tawh khut beng in ah Pasian a pahtawite nei ngiat ding hi. Mawtaw bang pen tun Japan ah Olympic tung ding ci in ah amau hawl loh mawtaw bawl hi ci ve. Vanleng hi, vanleng lai deuh lo, mawtaw a leng thei bawl ding in ah, gentehna kei, ya, u paukapte na hawh in ah, siapate na hawh ding hi leh, leisa at ziau ding, ei pen ihmu phiuphiau ding in ah, tua mawtaw hong leng ding, hong tung ziau ding. Tu laitak a na mawtawte bang hawh ding nei ve. Hawl hawl kul leh ciang maw. Tu zawh kum 10, 20 ciang in ah mawtaw hawl kul lo hong tung ding hi. Ute naute, upna i cih in a kimu thei lo nate muhkholhna hi. A om nai lo nate muhkholhna hi. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Hi leh ci to ceisa in ah a tawpna le a thumna ah Pasian kammal tawh a nungta ngiatte in ah Pasian pahtawi ngiat hi. Pasian kammal a nuntakpih ngiat, a lungtang sungah a gelh ngiatte in ah Pasian pahtawi ding van ngik lo hi. Pasian pahtawina nopsa ngiat. Kei bang zan ni a ka cih mah bangin ah ka sanggamte in nang hun na zat ciangin ah, U Lian aw, hun na zat ciang ko na gim peuhmah ung. Na gim uh leh na lum hithiat ve vua ci zel ka hi ve. Hi in ah Pasian pahtawi nading ahih nak leh gim ngiat lo. Kei bang pen la uk ngiat. La ka sak ciangah zan ni a ka teti khan bangah lawm nang na la siam ding Satan hong haza lua in ah na gawl hong kimeksak hi ci mawk ahi ve ka lawmte in ah. Ahi hang kei pen la sa hi lo. Pasian min pahtawi ngiat. Pasian min pahtawi ka min ah Pasian tuni ah hih tengah no teng mai hong dingsak hi. I Pasian khut pen a tawh pahtawi ngiat ding hi hang. Pasian pahtawi tawi ka hih manin ah Pasian sungah nopsa ngiat, Lai Siangtho sim nopsa ngiat, Pasian thute sim nopsa ngiat. Dena ka cih bang lai len kawm bangah ka sim ngiat pen Pasian hong pahtawi in ah. Kei mihing tawh ka hanciam zawh ding ahi het lo Pasian in lungsim tawh kisai PhD sinna Pasian hong sinsak hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Hi in ah master ka kah laitakin ah Pasian in teng hong puak ahih manin ah, PhD kah nading hun pha Pasian hong pia. Tua pen bang hang hiam cih leh Pasian ka pahtawina hang hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu in ah Pasian a pahtawi ngiat a, Pasian min a phatte pen mi hampha ngiat hi. Pasian phat i cih ciang thu lianpi hi lo hi. Thu lian a pian theihna ding thuneu pan a kipan hi. Mihing khat in a suang a sikkhial ciangin a tuk kei ciangin suang lianpi a sikkhial hi lo a, suang neu cik khat a sikkhial manin a puk hi. Ute naute, thuneu khat, thuneu tampi tak hong kigawm ciang thu lian hong suak a. Tu in a nungah i tut, mate i tut ziau hang, la khawng sa khol lo, khut zong beng khol lo i hi hang, thuneu ahi hang, tua thuneu pen Pasian na ciaptehsakin thupha lianpi hong suaksak ding hi. A nungate zong Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu in ah i praise and worship makaite thupi ka sa hi. I praise and worship makaite zong khut beng la pahtawi ding hiam? Pasian kammal tawh a nungta ngiatte pen na hoih a mu, Pasian a phat ngiat i hih manin ah, mate, Pasian a phat i hih manin ah a tate, i makaite zong pahtawi ngiat ding hi hang. Piancil a lian 33 a neu 10 ah Jacob pen thupha sang hi. Esau pen samsiatna a ngah hi. Pasian mahmah in Jacob ka it a, Esau ka mudah hi ci. Ahi hangin ah Esau, Jacob thupha sang ding pa Jacob in ah bang ci hiam, Esau kiangah, na maipha ka muh leh Pasian maipha ka ngah kibang hi ci. Ute naute, i Pasian mizat, i siate, i makaite, i praise and worship makaite, upate pahtawi ding hi hang. Gen siahsiah lo ding hi hang. I siate, i sianu le i siapate, praise and worship te, i upate, pawlpi mite, i pahtawina khutbetna tawh Topa pahtawi ding hi. Kei bang pen mi pahtawi ding, mi gensiat ding pen ka hun a pia nuam ngiat lo. I makaite hoih lohna khawng pen ka cil leng pammaih, ka huih paikhia pammaih a ci kei ve. Ai-an mi pahtawi ding hi hang. Pawlkhatte in Pasian pahtawi lo a mi khawng pahtawi tawh hi lo hi. Ei pen Pasian lim le mel sunte i hih manin ah kipahtawi leng kuamah heh lopi. Kei pen ka tangval no lai-in ah nungakte in bang ci hiam cih leh, na mel a hoih lo a ngaih bangte omkhawm leng nuam hong ci se hi ve. Tua i tangvalte zong nungakte nuam a sa dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hi in ah, cihnopna ah kipahtawi ding hi hang. Pasian kammal tawh nungtate in mi pahtawi ding van giksa lo hi. Kipahtawina, Pasian pahtawina khawng a lianpi hi lo hi. Facebook ah lai ka muh pen thupi ka sak zong tha ngah ing. Ballpen na neih kei leh na lai-at ding om lo ding hi. Na lai-at ding om kei leh na sim ding om lo hi. Na sim ding om kei leh lai na kia ding hi. Lai kia lecin nasep nei lo ding. Laihuan ong lo ding na hih manin nasep nei lo ding. Nasep nei kei leng hih a USA bang ai ta, sum nei lo ding. Sum nei kei leng bang ci ding, lawmngaih nei lo ding. Kuamah nong ngai lo ding. Lawmngaih nei kei leng zi le pasal nei lo ding. Zi le pasal nei kei leng bang ci a ta, tanu tapa nei lo ding. Tanu tapa nei kei leng a tawpna pan ah i lungleng ding. I lungleng le a tawpna pan ah i cina ding. I cina ding in a tawpna pan ah si ding. Tua sihna pan koi pan ah kipan ei ta, ballpen neih loh pan ah kipan. Ballpen nei kei leng a tawpna pan ah si ding hi mawk ahi ve. Ute naute, sihna kipatna dingin ah ballpen neih lohna hang hi. Ka cihnopna, Pasian i pahtawina, lasakna tawh i pahtawina a thupi lo a bat hang, Pasian muhna thupi mahmah hi. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. I khutbet nangawn maw, a thungeu tawh kibat hang, Pasian muhna ah etlawm mahmah hi. Sia Kamau in khut khat bek i vet ciangin ah lungno 10,000 bang paikhia hi ci mawk ahi ve. Eite pen Pasian zong phat lai, cidamna tawh a nungta hi lai. Bangzah tan hampha hiam? Tu-in ah Pasian kammal tawh nungta a, Topa sungah a lungdamte in nambat khatna ah kammal hoih pulak ngiat hi. A hoih kammal paukhia ngiat hi. Nambat nihna ah a hoih bek ngaihsun, thu hoih bek ngaihsun in Topa kammal ngaihsun a, a tawpna ah Pasian pahtawi ngiat hi. A telsiam in mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah hi. Ka khelhna om leng maisak un, nopsa mahmah ing. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen.